Ndikukuyitanirani ku pemphero la chachikhumi cha mwezi uno, pamene tafika polekezera pa madeti amene timapembedzera kwa Ambuye ndi kupereka za chachikhumizi ngati yoweyula pamaso pa Mulungu. Pamenepo timayenera kusonkhanitsa malemba, timayenera kusonkhanitsa pemphero, timayeneranso kusonkhanitsa chikhulupiriro kuti zinthu zonse zichite monga mmene Ambuye afunira. Lero mpemphero lathu lititengere ku buku la chizolowezi, buku lija timati la Malaki, mmene tipezemo nkhani yokhudzana ndi chachikhumi ikufotokozedwa, kufotokozera iwo amene asunga chikhulupiriro pamaso pa Mulungu. Nkhani imeneyi imafika pachimake kwenikweni m'buku limeneli la Malaki, pamene aliyense amatha kuimvetsetsa komanso kuiunikira kolingana ndi mmene Mulungu anaiperekera m'magawo a za chachikhumizi. Tsono Baibulo limafotokozera momveka bwino pa nkhani imeneyi. Vesi namba 10 imanena kuti mubwere nalo limodzilimodzi lonse la magawo khumi ku nyumba yosungiramo, kuti m'nyumba mwanga mukhale chakudya, ndipo mundiyese nako tsono, ati Yehova wa makamu, Ngati sindikutsegulirani mazenera a kumwamba ndi kukutsanulirani mdalitso wakuti mudzasoweka malo akuulandirira. Mwa nthawi zonse mwa njira zonse timamva zakuti Mulungu akufotokozera mpingo wake za chochitika cha kukachisi wa Mulungu chokhuza zopititsa ku nyumba ya Mulungu zija timazitcha kuti chachikhumi. Ndiye tsopano nthawi imeneyi adayamba ndi vesi nambala 7, kanali kanyengo kobalalika kamene ankaitanitsa chachikhumichi. China chake chinali chitasokonekera ku nyumba ya Mulungu kuti zifike poitanitsa chachikhumichi. Nkhaniyi imayamba kumveka bwino mukaiyambira pa vesi nambala 7. Amanena kuti kuyambira masiku a makolo anu mwapambuka kuleka malemba anga osawasunga. Bwererani kudza kwa ine ndipo ine ndidzabwerera kwa inu, ati Yehova wa makamu. Koma inu mukuti, Tibwerere motani? Tsono mukamawerenga chapter number 2, chapter number 3, kuyambira verse number 7, mumapeza kuti nkhani yokhuzana chachikhumi ili mkati mwa milandu. Kupereka chachikhumi mumakhala kuti mukuthetsa milandu kapena mukuwombola milandu. Sichingamveke bwino kuti mukuwombola milandu, munthu atha kufunsa kuti milandu yake ndi iti. Chidali choyiwalika, koma Mulungu atanena, ana a Israeli adaleka kupereka chachikhumi. Ndondomeko ya maperekedwe a chikhumi inali itabalalika. Choncho, Pa ndondomeko za kapembedzedwe ka Mulungu ndi ulemu wochitira Mulungu, chachikhumi chinkaikidwa ngati chimodzi mwa zinthu zimene anthu ayenera kuchita. Ataleka kuchita zimenezi, m'pamene tsopano panabwera mafunso ndi kufotokozera kochokera kwa Mulungu. Iwo ankanena kuti. Kuyambira masiku a makolo anu mwapambuka kuleka malemba anga osawasunga. Ndikamawerenga malinga ndi mmene Ambuye amandithandizira pa malemba, ndimamva nkhani ina yake yayikulu koma yolemera imene ili mkati mwa chapter chimene timachigwiritsa ntchito cha Malaki pa nkhani ya chachikhumi. Lero ndi pa 5 tikutseka chachikhumi ndipo maola amasanano tikhala kuti tikulowanso mchigawo china. Makamaka maola a usikuwu tikhala kuti tikulowa mu date ina, mu tsiku lina loyamba mchiwerengero cha mwezi wa chachikhumi chimene anthu timapereka kwa Mulungu mwa njira iyi kapena inayi. Muchimve cholemerachi chikunena kuti kuyambira masiku a makolo anga kapena masiku a makolo anu. Ndiye kuti nkhani imene inkafotokozedwa yapa, ankafotokozera m'bado umene udalipo zakufoka kumene kwatenga nthawi, kumene kupambukaku adakuyamba ndi makolo. Ndimafuna kuti nnene kuti chachikhumi chimene timapereka chimaphunzitsa ana amene akubadwa m'mabanja a chikhulupiriro kukhala wokhulupirika pamaso pa Mulungu. Muone pano kuti kuyambira masiku a makolo anu munapambuka. Ndiye kuti chachikhumi chimatha kukhala ndondomeko yophunzitsira ana amene tili nawo. Ine ndimati nnene kuti mkamapanga utambwali osabweza chachikhumi, mumakhalanso kuti mukuzika mzimu wa utambwali kwa ana anu. Adzazunzika kutsogolo chifukwa adzalephera kukhala okhulupirika, osati kuchakhumi chokha. Tamverani, munthu amene amalowa m'banja la chikhulupiriro nkumapereka chachikhumi, ngakhale Satana mdierekezi amaona chilungamo chikuchitika. Ndipo chachikhumi chimene okhulupirira amapereka, ndimati nnene mawu yawa, chimakhalanso muyezo kwa Satana okusunzumirirani. Ndipo tsiku limene amazazindikira kuti mwagwa, mwalephera, ndi tsiku limene mumadzalephera kukhulupirika kuchachikhumi. Nayenso amakhala kuti walandira signal. Mukaleka kupereka chachikhumi, mumapereka signal yakuti kusakhulupirika kwayambapo pa banja panu. Now, kupereka chachikhumi kumatha kuphunzitsa banja nkuliwombola m'manja mwa mizimu ya ukamberembere imene idzavutitse kutsogolo kwa nthawi. Mukayimva bwino nkhani imene ili pa Malaki chapter number 3, mupeze kuti padali ukamberembere umene unachoka kuchokera ku makolo. Zotsatira zache ana anakhalanso akamberembere. Ndimati ndinene pamenepa kuti mkamapereka chachikhumi cha mwezi unochi, tikuchipempherera pochikhazikitsa kuti chitithandizire kuchotsa ukamberembere wa m'bado umene ukubwera kutsogolo. Musayiwale kuti matemberero anu mukukumana nawo lero ndi kusakhulupirika kwa makolo anu. Ngakhale nkhani imene muyipeze pa buku la Malaki ikuyamba m'milandu, mukapita pamwamba pa chaputala chimenechi akuwuzani kuti kusalanda za Mulungu ndi madalitso atsatapo. Mugwiritse ntchito mawu akuti kusalanda za Mulungu. Tsono mupeze kuti pamene pali kusalanda ndiye kuti pali kulanda. Chimamveka ngati chaputala choopsezera anthu, koma ineyo ndimafuna muchimve mtundu wakuti mumakhala mukuyika foundation yakusakhulupirika kwa m'bado umene ukubwera. Chachikhumi chimayika foundation yakukhulupirika kwa m'bado umene ukubwera. Tili ndi anthu kunja kuno amene makolo awo ankapereka chachikhumi, lerolo ndi anyamata ndi asungwana osiririka, ngakhale mtundu kumaona kuti koma pakhomo pa uje pali munthu, mnyamata wachilungamo, mnyamata wochita zinthu zonse momvera Mulungu, kufikira kuti anthu ena kumansirira kuti ah, koma tuyapa pali munthu. Ngati munganene nkhani za chilungamo, mumanena za munthu ameneyoyo, koma kuti mukaone kuti nchani chinakhazikika mwa iyeyi, kukhulupirika kotereku adakutenga kuti? Adakutenga ku maziko akukhulupirika kwa abambo awo ndi amayi wawo amene adakhulupirika ku nyumba ya Mulungu. Mudzabweresera mphepo ndi mzimu wa chilungamo. kwa achana anu. Pamene mukupereka chachikhumi, mumakhala mukuyala foundation ya m'bado okhulupirika pamene mukupereka chachikhumi. Koma chachikhumi mukamapanda kupereka, mumakhalanso mukuyala m'bado osakhulupirika wa achana anu ndi mtundu wa mafuko kutsogolo kwa nthawi uzasausa. Ngongole kusabweza zidzagona pa khomo pano. Akatapira otapira adzagona pa khomo pano. Tamverani, agoboza ndi zigoboza zidzagona pa khomo pano, chifukwa ndi mtundu wachinyengo, mtundu wosakhulupirika. Nkhani imeneyi, kuti mukayimvesese kuti zoona, muyambire vesi nambala 7. Likubwereza, likunena kuti kuyambira masiku a makolo anu mwapambuka kuleka malemba anga. Tsono mupeze kuti kusapereka chachikhumi kumapambutsa, chifukwa chachikhumi ndi malemba. Kotero kuti tili ndi ambiri m'makachisa amene timapemphera nawo anapambuka. Tikati kupambuka, ndiye kuti olemba Chichewa chimenechi ndanyamatako akadewere kuchira zulo, ndi amene adayika Chichewa chakupambuka, akuthandizana ndanyamata akumusi kwa Zomba chakwajali uko. Atakumana polemba Baibulo, akutipasa Chichewa chakupambuka. Mukachipeza mphepete mphepete mwa Phalombe. Anyamatawa adalemba Chichewa chogwira mtima, akuti kupambuka. Mukati kupambuka, ndiye kuti pamakhala kuti pali njira yotakata bwino, njira yosapunthwitsa, njira yopanda masauso muyendamo. Pazifukwa zosakwanira bwino, munthu amakalowa mtchire yekhayekha. Lankhule ngati Bakiri, akuti kodi munthu akuona njira nkumayikadala kutchire, waya waya waya, kuyenda mtchire? Umayenda wekha mtchire. Ndiye ukayenda mopanda njira, umakhala kuti wapambuka. Tsono malemba ndiye njira yathu. Ndiye tikaleka malemba, malemba ake ati obwera ndi limodzilimodzi ku nyumba ya Mulungu. Ili linali gawo loyamba la chachikhumi, chifukwa chachikhumi chidali ndi magawo atatu. Tsono gawo loyamba linali la chachikhumi chopita ku nyumba ya Mulungu, chimene tinganene kuti chinali chachikhumi chachikulu. Tsono akupambuka opereka, akupambuka ana amene akubadwa kuchokera ku m'bado wosakhulupirika wa vesi nambala 7, kuyambira masiku amakolo anu. Ndiye kuti chinyengo ichi chikunenedwa m'buku la Malaki sichidayambire ku m'bado uwu, chidayambira kumbuyo. Mukayang'ana kuchokera pamene Israeli adapambuka, kukachisi kudalowa chisawawatu. Nkhani zake zimakhala zomvetsa chisoni. Chisawawa chimenechi chidakhuza magawo atatu achipembedzo cha Mulungu. Gawo loyamba, chitetezo panalibe. Adani ndi amaliwongo adalowa pakati pa Israeli, mpaka Yeremiya akuti ha, adani ndi amaliwongo anakweradi mzipupa za Yerusalemu. Namba 3, kusakhulupirika kwa mawanja, kapena kuti kukhulupirika kwa mawanja kunasweka ataleka kupereka chachikhumi. Nkhani imeneyi mumakayipeza m'buku la Ezara komanso m'buku la Nehemaya. Nditanena nkhani masana wano kapena madzulo wano, pamene tikutsekera chachikhumi lerolo ndi pa 5. Tamverani, koma mumve ndi chidwi. Chachikhumi chikapanda kuperekedwa, chimaswa mapangano ochuluka amene mukadayenera kumatsatira. Chachikhumi chikapanda kuperekedwa, chimamasula manati akukhulupirika, ndipo anthu ambiri amayilandira mizimu yachisembwere pa mtundatunda, imakamanga linga. Tamverani, kusapereka chachikhumi mumakhala kuti ngati mukugwedeza, mukuphwasula khola, ndiye muli mberewere zambirimbiri. Kotero kuti kusakhulupirika kumene anayawa adapambuka kunabweresera maukwati olekanalekana, mpaka na pakati pawo ena adayamba kupita kwa mitundu kukazitengera mabanja. Chifukwa chake chinali cha anataya kukhulupirika pa chachikhumi. Tamverani, adani adayamba kuatonza ndi kuazunza. Chidachitika ncha Chifukwa adaleka kupereka chachikhumi. Musayiwale kuti inali nthawi yomweyi imene Mulungu ankaperekanso mneneri wosiriza Malaki kuti tikalowe mu Dark Ages. Panali kabalaliko kochuluka kwambiri. Mukawerenga m'buku la Judas Makabeo, Makabeo 2, amafotokoza bwino kuti zambiri zidauma, misinje ya Israeli idauma, zochitika za Israeli zidasakazika, zokolola zidachepa. Dark Ages imene anthu adayendamo atapambuka, zinthu zambiri zidasokonekera. Tsono ndimati nnene kuti kusapereka chachikhumi sikumangosokoneza financial system yokhayi, sichimangosokoneza ndondomeko za ndalama zokhayi, komanso ngakhale marriage system, mafamiliya mbi system amabalalika, chitetezo cha health chimabalalika, zaulimi zimabalalika, zimasokoneza atu zinthu, kubalalika kotheratu. Kodi mukudziwa inu kuti chachikhumi chimawerengeredwa ngati chimodzi mwa chitetezo, chimodzi mwa tchinjirizo, chimodzi mwa mdalitso? Chikatayika chimamvesa chisoni. Ndi chifukwa chake Mulungu adaona kuti ndichenjeze kamtundu akaka kapambuka. Mukayenda nane pa vesi namba 7, mundivomere kuti tchimo la vana linakhuza akuluakulu, chifukwa Baibulo likuti kuyambira masiku a makolo anu mwapambuka kuleka malemba anga. Ndiye kuti nkhani imeneyi, akati kuyambira masiku a makolo anu, ndiye kuti Mulungu sankanena ndi makolo, ankanena ndi ana amene adalipo, koma akuazuzula kuti mukuona zinkhanirazi, mwaziona zipere, mwaona mwayiona miliri, mukuiona njirayi. Chifukwa chake nchakuti mdapambuka. Bizinesi mukuiona mmene ikudukira, mdapambuka. Adapambuka nda mukuyenda mmatemberero a makolo anu. Nsakubisireni, ngati mukuona kuti ine ndili chete, mulima koma osakolola, mulimbikira koma osapeza phindu, ndi chifukwa chakuti inuyo mukuyenda mtchanelo cha makolo anu. Nene mawuyawa, ena amene amazunzika kupereka chachikhumi kumakhala ngati mulandu, kumakhala ngati ngongole, ndi chifukwa chakuti mzimu umenewu akuyenda nawo wamatemberero. Nawonso makolo awo adabereka ali opambuka, asali pa malemba. Nkhani imeneyi ndiyozama kwambiri. Kubadwa m'banja koma ama okuberekawo asali pa malemba, kubadwa m'banja koma kubadwira m'banja la temberero, losakhulupirika, losatsata chilungamo, zotsatira zache Mulungu wangobala manthuka. Pa vesi namba 7 akuti, "Hey, mudapambuka kuyambira masiku amakolo anu, zotsatira zache nazi." Itu inali nthawi imene Mulungu ankapita kukatseka chipangano chakale kuti tikalowe mu mdima wa zaka 400. Inali nkhani yosausa. Musayiwale kuti nthawi imeneyi nkuti achina Tobiya ali kukachisi wa Mulungu, amene sanali ansembe, wosachoka mchuno mwa Aroni, ndi amene ankalandira za chachikhumi. Ansembe atachoka, akachabusa atathawa, atasiya tchanelo cha malemba, nkungokhala dzigoba zowerengereka ngati zikupembeza koma zisali pa chipembezo. Inali nkhani yosausa. Tsono tikupempherera chachikhumichi koma mosamala kwambiri. Mumve mawu amenewa. Iye akupitiriza kuti, "Mwabwerera ndipo ine ndidzabwerera kwa inu," ati Yehova wamakamu. "Koma inu mukuti, 'Tibwerere motani?'" Vuto ndi lakuti ukamapanda kupereka chachikhumi sumaliwerengera kuti ndi tchimo. Mukawerenga nkhani mukuyipeza pamenepa. Kapena nnene kuti ukamapanda kupereka chachikhumi sumaliwerengera kuti ndi chifoko, kuti ndi kubwerera, ndi kutsatsata malemba. Ndi akufunsa kuti, "Kodi mukati tibwerera, tibwerere motani? Chifukwa kuchalichi timapita, sabata tikusunga, mgonero tikudya, ubatizo tabatizidwa wa mtundu umene mmafuna achikhulupiriro changa. Ndiye mkamanena kuti ndabwerera, tabwerera pati?" Tamverani. Ndi mtundu wambiri wa anthu opembeza umene sumazindikira kuti kusapereka chachikhumi ndi kubwerera kapena kupambuka, kupambukira malemba. Timakhala ndi maganizo akuti tikapanda kuchipereka ndiye kuti tasiya, tasiyira akhaula, zanga ndidya, komatu nkubwerera. Komatu chimakumveka bwino pano kuti akufunsa kuti tibwerere motani. Mukawerenga vesi nambala 8, akuti, "Kodi munthu adzalanda za Mulungu? Ndipo inu mukundilanda ine. Koma mukuti, 'Takulandani zotani?'" Mwayimva nkhani imene? Ndiye kuti chaputala chonsechi ndi milandu. Takulandani zotani? Tsopano mumpeza Mulungu akuyamba kuayankha. Sakunena zopereka zimene samapereka, akunena chachikhumi, ndi akuti limodzilimodzi la magawo 10 ndi zopereka zomwe. Ndikuti pamenepa pali zinthu ziwiri. Ndimati nnene kuti chachikhumi chimachitidwa support ndi kuperekanso kudzichitika, chifukwa anthufe Mulungu anatiyikira system yapatokhatokha, kotero kuti mpingo wa Mulungu, ndimati ndi lingaliro limene taliona pa buku la Malaki la mkangano umene ukuchitika pano, gulu losamvesesa, losamvetsa Mulungu, ndi gulu limene likuchokera ku chipambuko chochokera kwa makolo awo, likukhala ndi mafunso akupotoka kwa zinthu, nkumanena kuti sizidapotoke, nanga chapotosa nchani? Lero ndimati tikumbukire kuti chachikhumi chimatha kubweretsa matsoka kapena kubweretsa mzimu wakusakhulupirika pakati pa mpingo kapena pakati pa banja, ndipo chikapanda kuperekedwa, zambiri zimakhala kuti zasweka, zimakanika kutsatika. Pamakhala chisawawa chimene sichimangokhuza ndalama zokha, chimakhuza zinthu zambiri. Tiyeni tigwade pansi, tipempherere chachikhumi chimenechi mtsiku la lero. Wolemekezeka ndinu Mulungu wakumwambamwamba, ndabwera ndi abale ndi alongo ochuluka, makamaka iwo amene anapereka chachikhumi mwezi umene tikumaliza lerowu. Nawo akapolo anu, iwowa akuchokera kwa makolo oyambirira amene sadakhulupirike, koma adayesesa mwakufuna kwawo mothandizidwa ndi inu Ambuye kuti akagonjetse kusakhulupirika kumeneko na akwaniritsa malonjezo akupereka kumeneko, kotero kuti pempheroli tikupempherera anthu amene alibe mafunso pa choperekachi. Mulungu wanga, mwadalitse iwo amene apereka chachikhumi mwezi umenewu. Mukhale nawo ndi kuwatetezera ndi kukwaniritsa zonse zimene mudalemba m'malemba anu. Muyike kufatsa, kulongosoka ndi kuchita zinthu zonse mwa nzeru. Mudzikhazika ndalama yawo kukhala ya value, mukhazikenso chakudya chawo chizikhala ndi value yokwanira. Inde, mitanga yawo ikatetezeke. Muchotse kutha zisawawa kwa zinthu zimene amagula kapena kukhala nazo, muzigwire ndi kuzilimbitsa. Ine mtumiki wanu ndikupembedzera iwo onse amene anapereka chachikhumichi kuti Mulungu wakumwamba mwadalitse, mwasunge ndi mtendere ndi chisomo. Mphamvu zakumwambamwamba ziwakundikire ndi kuyenda nawo. Ali ndi zofoka, mwalimbikitse. Ndi ofoka m'mathupi ku matenda, mwachiritse. Ofoka pa mgwirizano, mulimbikitse migwirizano yawo. Mudzutse zikondi zofaifa za mabanja awo, mulimbikitse migwirizano ndi kuchosa mikangano ndi unyogodolana, kufoketsana ni udyerana miseche kwa m'mabanja. Mwapange kukhala munthu mmodzi pamene akuyembekezera kubwera kwanu, ndi kuayikiza mdzanja lanu mu dzina la Yesu Khristu, amen.